Hello and welcome back for today chemistry class. Cikgu ucapkan thank you banyak-banyak sebab pelajar masih support kelas cikgu, dan cikgu harap semua pelajar berada dalam keadaan yang sehat. Baik, untuk kelas kimia kita masih lagi dalam subtopik 1.1 oxidation and reduction reaction, tapi kita sudah sampai topik-topik yang last sudah. Kita sudah sampai example of redox reaction. So previous class actually kita sudah cover some of the example. We have covered first experiment, first example of redox reaction, transfer of electron at a distance, and then the latest one, example of redox reactions, where we learn about the conversion of iron to iron to iron 3 iron and vice versa, dan sebaliknya. And then for today class, we're going to learn displacement reaction. This is the last example of a redox reaction in 1.1. So displacement of reaction take place in metal, two example, and then displacement reaction in halogen. Right. So for the first example of displacement reaction, let us take a look at displacement reaction of metal from its solution. Displacement of metal is carried out by adding metal into a salt solution of other metals. Di mana kita tambah, senang saja, kita tambah metal di dalam salt yang ada metal ion. A more electropositive metal is able to displace a less electropositive metal from its salt solution. Nampak susah dia punya definition untuk displacement reaction of metal from its salt solution, but we're going to see a few example supaya pelajar nampak apa yang dimaksudkan dengan displacement reaction of metal. Kita tengok dulu dia punya konsep konsep displacement reaction. Untuk keyword tadi, keyword definition untuk displacement of metals, metal displace metal ion. Metal ion ni actually metal yang ada dalam metal yang wujud sebagai metal ion yang ada dalam salt solution. Metal from its salt solution yang wujud sebagai metal ion. Displacement itu adalah tindak balas. Metal that able to displace metal ion, it must be more electropositive metal. Where that displaced metal is less electropositive metal. Untuk tentukan siapa yang lebih elektropositif ataupun siapa yang less elektropositif, pelajar kena tengok ECS lah. ECS, nanti kita tengok apa tuh ECS. ECS ni series of metal. More electropositive metal ni maksudnya metal atom itu lebih mudah untuk release elektron. Bila metal atom itu release elektron, prosesnya oxidation reaction. Dan metal itu bertindak sebagai
reducing agent. Less electropositive metal, which is displaced metal, okay, metal ion will accept electron. Tadi metal atom release elektron. Oke, elektron yang keluar itu diterima oleh metal ion. Dan metal ion itu dia kan melalui reduction reaction dan dia bertindak sebagai oxidizing agent. Oke, baik. Tadi untuk tentukan siapa yang lebih elektropositif dan siapa yang less electropositive metal, kita kena tengok ECS ataupun electrochemical series. ECS ni dia punya short name lah. Oke. Baik, ini bentuk ECS. Oke, tapi yang cikgu mau pelajar tengok di sini, kedudukan metal dalam electrochemical series. Yang selebihnya ini kita akan cover. Contohnya nanti kita akan cover kemudian dalam subtopik yang baru. Ini apa maksud nilai di tepi nih, dan kenapa siri ini dia tulis dalam bentuk half equation. Oke, untuk setakat nih pelajar kena tahu kedudukan metal saja. Oke, baik. Kedudukan metal. Metal ini kita susun dalam ECS in terms of electropositivity lah. Oke, going up ECS. Going up ECS maksud dia ke atas. Electropositivity of metal atom increase. Oke. Cikgu ulang balik apa yang dimaksud dengan electropositivity. Maksudnya metal atom itu senang untuk rilis elektron. Tolong ingat, electropositivity maksudnya metal atom itu senang untuk rilis elektron. Oke. Dalam arti kata lain, atom itu senang untuk melalui oxidation reaction. Oke. Dan ke atas menaiki ECS itu, strength as reducing agent also increase. Oke, bila dia senang oxidize, semakin kuat dia sebagai reducing agent. Dia semakin kuat sebagai reducing agent lah. Oke, jadi pelajar tolong hafal kedudukan metal dalam electrochemical series. Oke, kita ada potasium sampai Ag. Ag is silver. Oke, Pb is lead. Pb is lead. We have Sn tin ataupun stannum tin ataupun stannum. Oke, Fe is iron. Oke, cikgu sudah sediakan akronim supaya pelajar senang ingat. Ini teknik dia sama macam pelajar dulu untuk hafal warna pelangi ikut urutan yang betul. Yang ini pun pelajar kena hafal ikut urutan yang betul. Oke, start with potassium. Kalau cantik, nah, makan anggur, zaitun, ikan dalam tin, ikan tin, pastikan hati, comel selalu. Comel ini kita boleh tukar ceria. Kalau mau cantik mesti ceria selalu kan. Ini cara cikgu lah. Kalau cantik, nah, makan anggur, zaitun, ikan, tin, pastikan hati ceria
selalu. Oke. Itu terpulang pada pelajar lah. Kamu boleh guna, kamu punya akronim kan. Dia punya tips untuk buat akronim, lagi lucu, lagi lama kamu akan ingat. Oke. Ini kita belajar konsep lah. Kita belum lagi masuk dia punya tindak balas. Oke. Nanti bila sudah nampak dia punya tindak balas ataupun eksperimen tuh baru nampak fungsi isi S nya lah. Oke. So, kita ambil satu contoh. Displacement reaction of zinc and copper sulfate solution. Oke, zinc, ini zinc zinc plate. Oke, zinc plate. Student kena tahu zinc plate ini terdiri daripada berbilion-bilion zinc atom. Oke, dan yang ini pula kita ada copper to sulfate solution. Dan apa yang cikgu mau pelajar tahu, dalam copper to sulfate solution ada berbilion-bilion copper to ions. Ada copper to ions. Sebab ini yang nanti akan terlibat dalam displacement reaction. Oke, ini sebelum tindak balas dan selepas tindak balas pelajar nampak ada perubahan yang ketara dalam gambar raja itulah. Oke. Observation, the mass of zinc plate decreases. Kalau kita timbang sebelum dengan selepas, berat jisim ataupun mass untuk zinc itu dia decrease, ataupun kita boleh sebut juga zinc plate become thinner. Oke, ini nampak kan? Oh, ini besar lagi dia punya zinc, selepas tu dia jadi kecil zinc tu. Oke. Inference, kenapa dia semakin kurus nih? Kenapa zinc tu kurus? Sebab bukan kurang makan sebabnya kenapa zinc atom undergoes oxidation reaction to produce zinc ion. Cikgu sudah cakap tadi, dalam zinc plate ini ada berbilion-bilion zinc atom. Zinc atom ini dia tidak larut dalam solution. Tapi bila zinc atom itu dia tukar jadi zinc ion. Zinc ion ini dia larut dalam solution. Jadi maksud dia zinc plate itu time to time dia akan less with zinc atom. Dia jadi semakin kecil lah. Contoh dia macam tiang kamu kan, tiang rumah. Bila cikgu cabut batak dia tu, semakin lama semakin kecil kamu punya tiang rumah tu kan. Okay. Next observation. The blue color of copper to sulfate solution turns to light blue. Blue. Okay, cikgu padam dulu yang ni. Okay, blue color of copper to sulfate turns to light blue, ataupun colorless pun boleh. Okay. Why? Kenapa dia punya warna semakin birunya kurang? This is because concentration of copper 2 ions in that solution decreases. Okay, cikgu bagi tahu tadi kan, copper to sulfate solution is blue in color because in copper to sulfate solution ada copper to ion. Copper to ion ini warnanya biru, blue. Okay, jadi bila kurangnya copper to ions, warnanya semakin kurang biru, turns to light blue. Okay. And last observation for this experiment, brown solid form.
Oke, kalau kita buat praktikal dalam makmal, pelajar boleh nampak di sini ada formation of brown solid. Oke, brown solid inference. Kenapa ada brown solid? Brown solid, copper to ion undergoes reaction to produce, sorry, not zinc ion, to produce copper atom. Tolong ingat, copper atom warna dia brown. Ini samalah kalau kamu potong copper wire, dalam kita punya wire yang selalu kita guna ada copper wire. Bila kamu potong itu, warna copper itu brown, shiny brown. Oke, that's why inference dia kita tahu ini ada formation of copper atoms. Next kita buat sedikit discussion. Kita coba relate dengan redox. Determine deoxidize, reduce oxidizing agent and reducing agent. Oxidize substance and reduce substance. Right, oxidize substance kita sudah buat dalam inference tadi. Oxidize substance is zinc atom ataupun zinc pun boleh, zinc plate boleh, zinc atom pun boleh. Reduce, siapa reduce tadi? Copper to ion sini undergoes reduction kan, so reduce substance is copper ion, copper to ion. Oxidizing agent, kalau reduce substance dia sebagai oxidizing agent. Copper to ions. Kalau cikgu tulis sini copper to sulfate pun boleh juga, tidak salah. Tapi copper to ion is more specific lah. Reducing agent is oxidized substance, zinc plate atau zinc atom pun boleh. Next, half equation oxidation. Zinc tadi, zinc atom undergo reduction to produce zinc ion. Tolong ingat oxidation loss electron. Loss electron itu elektron kita letak di sebelah produk ataupun di sebelah kanan. Macam mana cikgu mau tahu berapa jumlah elektron? Tengok charge zinc atom, zinc ion charge dia 2 positif, jadi dia buang 2 elektron. Kalau 3 positif dia buang 3 elektron, 1 positif dia buang 1 elektron. Reduction is gain elektron. Siapa yang gain elektron tadi? Copper to ion accept how many electron? How many electron? Sini 2 kan, so dia perlu 2 lah elektron to produce copper atoms. Ionic equation cikgu kena cepat sih kita supaya cikgu boleh habiskan video ni dalam
less than 30 minutes. Right, ionic equation senang saja, gabung kan. Kamu kena gabung half equation, oxidation and reduction. Oke, sebelum itu pastikan elektron untuk half equation di oxidation sama, reduction pun sama. Oke, memandangkan kedua-duanya sama tidak masalah. We can cancel that out and write down again as ionic equation. Zinc, oke, tulis produk, reactant, lepas tu produk zinc to positive plus copper atom. Done. Okay, next discussion, why zinc atom displace copper to ions from copper to sulfate solution. Kenapa ada tindak balas? Kenapa zinc ini bila kita letak dalam copper to sulfate solution ada tindak balas yang kita panggil sebagai displacement reaction. Oke? Di sini baru kita tengok kedudukan zinc dan juga copper dalam ECS. Oke, copper di bawah kan, zinc di atas, meaning zinc is more electropositive than copper. Senang saja. Oke, jawabannya this is because zinc is more electropositive metal than copper. Okay, according to the electrochemical series. Simplify ECS. Nanti bila kamu jawab jangan pula tulis ECS. Bagi dia full word, electrochemical series. Oke, kan zinc di atas, copper di bawah. Tapi yang paling senang nih kan kelas, dia punya konsep. Untuk bagi yang susah mau paham, juga ada satu analogi lah. Zinc copper sulfate. Zinc ni single, si copper ni pula dia ada pasangan dia si sulfate. Jadi si zinc ni mau rampas copper dari sulfate. Boleh atau tidak si zinc ni rampas sulfate dari si copper? Boleh, sebab kedudukan dia lebih tinggi. Bila lebih tinggi, dia lagi kaya kan, package dia cukup lah banding dengan si copper. Jadi zinc ni rampas sulfate dari copper. Jadi si copper ni dia single, solo balik, kena tinggal oleh si sulfate. Si sulfate ni dia pergi tempat si zinc sebab dia lagi banyak duit. Bila metal tu di atas dalam ECS konon-kononnya banyaklah duit kan. Itu cara paham lah. Oke, next. Oke, kita tengok exercise sedikit. Oke, kita tengok sama ada kamu paham ke tidak displacement of metal tu bila kamu merujuk ECS. Is there any displacement reaction between copper and silver nitrate? Okay, between copper and silver nitrate. Ada atau tiada displacement reaction? Ada tindak balas atau tiada? So kita kena rujuk ECS kan? ECS. Kalau kita tengok balik ECS itu, copper di atas, silver di bawah. Copper ni lagi banyak duit dari
silver. Jadi dia boleh rampas kan. Dia boleh rampas nih, copper boleh rampas nitrate itu dari silver. Oke. Jadi jawabannya yes. Yes, because copper is more electropositive. Electropositive metal than silver. Oke, kita tengok contoh yang kedua. Is there any displacement reaction between iron, between iron and magnesium sulfate solution? Ada atau tidak tindak balas? Kita kena tengok kedudukan metals ini dalam electrochemical series. Mg di atas, iron di bawah. Ini juga hafal lah. Kamu kena hafal, itu tugas kamu. Jadi bila magnesium di atas, iron di bawah, iron ni miskin dari magnesium. Jadi dia tidak boleh rampas sulfate ini dari si magnesium. Jadi tiada tindak balas. Tiada tindak balas kan? Tapi kamu kena explain betul-betul lah kenapa tidak tindak balas. No displacement reaction because magnesium ataupun iron lah, iron is less electropositive metal than magnesium. Oke. Dan untuk displacement of metal from its salt solution. Okay, so we are moving on to the next displacement reaction of halogen from its halide solution. Oke, cukup cepat sedikit lah, sebab dia punya konsep ini sama sejak halogen displace halide. Halogen ini group 17 halogen ini group 17. Halide ini ion untuk halogen. Halogen contohnya Cl2, F2. Kita ingat balik dia punya susunan. Untuk displacement of halogen ini kamu kena ingat susunan halogen, ikut susunan yang betul. Start with fluorine, group 17 halogen, fluorine, chlorine. Kita ada bromine, and then iodine, and then astatine. Halogen displace halide. Dia punya konsep sama saja dengan displacement of metals. Halogen, which is more reactive, halogen will displace less reactive halide. Macam mana kita tahu dia lebih reaktif? Higher in group 17, while less reactive halogen is placed lower in group 17. Kalau kita tengok susunan ni, going up group 17, reactivity of halogen increase. Halogen that is more reactive tend to accept electron. Tapi dari mana
elektron nih. Oke, halogen halide akan donate elektron. Oke, ini nanti kita tengoklah supaya senang sih kita tengok contoh. So more reactive halogen, dia sebagai dia akan melalui reduction reaction, while less reactive halide ion halogen, dia akan jadi oxidation, dia akan melalui oxidation reaction. Oke. So reduction reaction sama juga oxidizing agent, oxidation reaction dia sebagai reducing agent. Oke, next kita tengok contoh displacement reaction between chlorine water and potassium bromide solution. Oke. Right. Dalam boiling tube kita letak potassium bromide solution. Oke, kena bear in mind, in potassium bromide solution there are billions of bromide ion. Oke, lepas tu kita titiskan, we drop few drops of chlorine water Cl2. Halogen, take note, halogen ini sudah kamu tahu untuk kelas yang lepas. Halogen exists as diatomic molecules. Cl2, dua atom yang bergabung secara covalent. Cl2, we have F2 Br2. That's why dia tulis sini Cl2. Okay. After the addition of chlorine water into potassium bromide solution, ada tindak balas, ada displacement reaction. Nah, kau dapat nih. Nah, mari kita tengok apa observation dia. Okay, first observation, the color of potassium bromide solution turns from colorless to brown. Right. Bromine ion inference, kenapa ada observation yang sedemikian? Okay, this is because bromide ion in the solution undergoes oxidation reaction to produce bromine molecules. Okay, kenapa kita tahu ada bromine molecules? Because the presence of brown color. Senang sejak mengingat nih kelas F Cl2 Br2 iodine. Oke, ini ikut urutan yang betul dalam grup 17. Warna dia ke bawah semakin gelap. Atas tuh pale yellow actually. Yang di atas nih pale yellow, PALE yellow, pucat. Oke, untuk chlorine tadi actually kalau dia greenish yellow. Bromine paling senang mengingatlah sebab dia brown. See, Br brown, iodine purplish black. Okay, color down group 17, color getting darker lah, senang mengingat. Okay, so brown, see here, brown solution, so that's indicate the presence of bromine molecules. Okay, next, the color of chlorine water turns from yellow to colorless. Okay, this is because chlorine atom
in the chlorine molecules. Oke, chlorine water tuh ada chlorine molecules. Dalam chlorine molecules ada chlorine atom. Chlorine atom in the chlorine molecules undergoes reduction reaction to produce chlorine ion. Oke, macam mana kita tahu dia turns colorless? Actually bila kita buat exercise, bila kita buat eksperimen nih, by the time chlorine water drops and touches the surface of potassium bromide solution here, the yellow solution the yellow chlorine water turns to colorless. Yellow turns to colorless by the time it touches. Ada tindak balas, yellow turns to colorless. Oke, selesai untuk observation dan juga inference. Oke, sepatutnya kita kena buat ini dalam makmal, tapi coba percepatkan. Nanti ada masa kita buat. Oke, next discussion. Determine oxidized substance. Oke, sudah kita tengok sini tadi. Oxidized substance, bromide ion in the solution undergoes oxidation. Oke, oxidized substance bromide ion boleh, atau dia punya salt solution, atau potassium bromide. But bromide ion is more specific answer lah. Okay, reduced substance chlorine water. Chlorine water pun boleh, chlorine molecules pun boleh, chlorine atom pun boleh. Oxidizing agent, reduced substance S, oxidizing agent chlorine water. Okay, reducing agent, oxidized substance XS, reducing agent bromine ion boleh, potassium bromide pun boleh. Okay, half equation untuk oxidation tadi, oxidized substance is bromide ion, Br negative turns to bromine. Okay, oxidation kan dia buang satu elektron. Macam mana cikgu tahu satu elektron? Ini satu elektron dia buang tuh. Oke, tapi kita tidak boleh tulis macam ni, since bromine dia tidak boleh wujud sebagai bromine atom, dia mesti wujud sebagai bromine molecules. Dua di sini, kita kena seimbangkan dia, letak dua sini dan dua elektron. Satu bromide ion buang satu elektron, so kalau dua dia buang dua lah kan. Reduction is chlorine water. Okay, chlorine water is chlorine molecule. Chlorine molecules ada chlorine atom. So chlorine atom accept electron to produce chloride ion. Okay, selesai half equation. Okay, next we have ionic equation. So for ionic equation, gabung saja kan, tapi sebelum gabung pastikan elektron dalam half equation oxidation reduction sama. Oke, di sini 2, di sini 1. Tidak cukup. Jadi kau kena letak, kau kena darab dengan 2. The whole thing kau kena darab dengan 2. So bila darab dengan 2, sini 2, sini 2, sini pun 2. Bila sudah sama 2 elektron, cancel out, salin balik oxidation reaction dalam satu equation. 2Br negative plus 2Cl
Br2 plus Cl negatif 2 Cl negatif. Oke, selesai untuk ionic equation. Right. So next discussion, why chlorine able to displace bromide in potassium bromide solution. Kenapa ada tindak balas? Cl2 tambah KBr. Kenapa ada tindak balas? Oke, senang saja. Kau kena tengok lah. Kau kena tengok kedudukan dalam grup 17. Untuk metal tadi kita tengok electrochemical series kan, sebab metal itu bukan duduk dalam grup yang sama. So untuk ini dia duduk dalam grup yang sama, halogen saja. Bromin di atas, fluorine di atas, followed by chlorine, and then bromine, and we have iodine. Okay. Since chlorine itu di atas bromin, meaning chlorine itu lebih reaktif daripada bromin, so dia akan rampas potasium. Dapatlah Cl plus Br2. Oke, kasih seimbang deh kan, ada tindak balas. Oke, kita explain guna ayat yang lengkap. This is because chlorine is more reactive than bromine. Selesai. Kalau mau tambah lagi, according to position in group 17. I think this is the last one lah. If potassium bromide solution replaced with potassium fluoride solution, is there any displacement reaction occur? Oke, kalau kita tukar chlorine water masih sama chlorine water kalau dicampur dengan potassium fluoride, ada atau tidak tindak balas? Kena tengok dia punya kedudukan dalam grup 17 kan. Oke, fluoride di atas chlorine, meaning fluorine itu lebih reaktif dari chlorine. So bila fluorine lebih reaktif dari chlorine, chlorine tidak dapat rampas potasium dari fluorine. Sama juga konsep dia dengan ECS tadi itu, untuk tentukan sama ada atau tidak displacement reaction. Ini no reaction. Kalau disuruh explain, this is because fluorine is more reactive than chlorine according to their position in group 17. Okay, so that's all for today. Thank you very much for listening to this boring lecture. Tapi juga harap kamu tidak boring, because this is your responsibility for your own future. Okay. Minta maaf, 44 menit video nih. Okay, you can play pause lah until you can get all the idea what is displacement of metal, displacement of halogen. Okay, so that's all for today. See you for the next class. Jangan lupa buat tugas Santiago sebagai
attendance. Thank you very much. Bye bye.